Bir dakika. Başla. Kayıt ediyor mu lan bunu? Olmadı. Niye karıştırıyorsun? Abi ben bununla başlıyorum. At be adam, at döner tekmeni at. Sen niye gıcıktın yanıma gelmeye? Ha? Hayır. Perdeleme ya. Sen oğlum. Kafa siktir çekmeyelim ya. Başla. Kapat gitsin ya. Gideceğim unutuyorum hep, yürü. Yürü gidelim, yürü. Tamam. Kapattı mı? Kaydettin değil mi? Kaydettik ama.